Na·simang sakantikon rimchaksoa ia Garo Mix Local channel-ona. Nagemna anga da·alde video tarina gita man·jajok. Maini gimin anga video tarina man·jachim, na·simang tango last-o nikangna gita man·gen. Uni gimin video-ko bon·e nibo. Bon·e niani ja·mano na·simang comment ka·bo. Nagemna skanggipa, na·simangna je video-ni clips-ko mesokatna skang, dake uiatna gita namnikenga. Da·alo angni video mingsa na·simangna mesokatani ian ka·dingani ong·gen. Beben basakoba an·ching bajalniko mal bostu ra·abamo, jean Banggalrangni palako. Da·okta bucket ong·bo, rangtal ong·bo, an·tangtangni jeko ra·na sika, an·chingni pangnan jaksirangchi gotekerang basakoba dokerangni ra·abamo. Iani gisepon mitam Banggalrangde bijari bija namari nama raka inenbani doke mesokabamo. Na·simang dakarangko dake cha·tote nikama nikujama. Ching bajalrangode mitamrangde nike daka daka Banggal. Dokerang nia, bijari bija inerang doke nia dakamo. Uni gimin ia somoini bako on·titi Banggal an·tang kratcha·skaha. Na·simangna video-ni clips-ko mesokatgen, na·simang niangna gita man·gen. Ian ka·dingnaba sikjokmo. Nagemna tango last-o, maini gimin anga da·al video upload ka·chachim, na·simang joljol chu·gimik video-ko niangaibojok ne. Nagemna da·o an·ching joljol video-ko start ka·na. हाथ में दम था। हाथ में दम था। Ia, kokotan naptomingjok. Ia, ibo naptomingjok, kokota. Yo, dakahade. Alpo!